Durante semana ida nia laran, Autoridade Protesaun Sivíl rejistu kazu dezastre naturál hanesan anin boot no ahi han, ho totál afetadu hamutuk 80. Liuhusi konferénsia imprensa, Diretór Gabinete APC, Cesário da Silva Marques, ba jornalista sira, segunda-feira ne'e, iha edifísiu APC Caicoli, Dili. Nia informa, hahú iha loron 21 to'o loron 28 tinan ne'e, akontese tipu dezastre naturál hanesan anin sobu uma iha lima, uma hetan estragu iha 15, ahi han uma ualu, ho totál afetadu hamutuk 80. Dezastre naturál ne'e akontese iha munisípiu sira hanesan munisípiu Baucau, anin sobu uma rua, no ahi han uma lima, munisípiu Bobonaro ahi han uma ida, munisípiu Dili anin sobu uma ida, munisípiu Lautém anin sobu uma ida, munisípiu Likisá ahi han uma ida, RAEOA anin sobu uma ida, ahi han uma ida. Loron 21 to'o loron 28, fulan ne'e, 2025, durante semana ida ne'e. Iha rejiaun territóriu Timor-Leste normál, la akontese tipu dezastre. Jadi maka SENOC, Autoridade Protesaun Sivíl, ne'ebé tutela iha Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Ministériu do Interior, ne'ebé rejista kazu dezastre hamutuk uma ne'ebé maka estraga 13, anin sobu uma lima, inséndiu urbanu ualu, prenxe pretiru 11, no apoiu ba iha emerjénsia uma-kain rua. No númeru afetadu ba iha hamutuk, númeru afetadu ema ne'e hamutuk 80. Ba ema ne'ebé maka evakua ema na'in-ualu. Liuliu iha munisípiu sira ne'ebé maka hanesan ne'ebé maka. Iha Baucau, tipu dezastre ne'ebé maka akontese iha rua. Anin sobu uma rua, no inséndiu urbanu lima. No iha munisípiu Bobonaro, inséndiu urbanu ida. No iha munisípiu Dili, anin sobu uma ida. No munisípiu Lautém, anin sobu uma ida. No munisípiu Likisá, inséndiu urbanu ida. No iha RAEOA, anin sobu uma ida, no inséndiu urbanu ida. No oras ne'e daudaun, Komandu Autoridade Protesaun Sivíl ho parseiru relevante sira fornese ona asisténsia ba família afetadu sira. Hanesan ai-han no la'ós ai-han. Ne'ebé Komandu Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl ho munisípiu sira sei kontinua halo hela levantamentu detalle kona-ba sasán ne'ebé maka estragus no lakon. Nune'e APC munisípiu ho parseiru relevante sira fornese asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira, hanesan ai-han sira. Enkuantu Komandu Operasionál APC munisípiu sira sei kontinua halo levantamentu detalle kona-ba sasán ne'ebé hetan estragu no lakon. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.